Era la poesía con su cáscara mineral. Llegué un día cualquiera en una casa de luna alta y arenosa. Golpeé las manos y salió a recibirme una muchacha vestida de seda y silencios. Desde entonces, agosto se convirtió en una voz cristalina y alegre. Yo implanté allí mi patria y fundé una cascada llena de cereales. Decidido y sonriente me puse a trabajar como un artesano para unir pétalo con pétalo mi gramática de flores y sílabas. Apenas hace un año de esto, pero ya he aprendido el idioma de los tercetos, la continuación de la luz, la alegoría de sus cabellos y la transparencia de la lámpara.